يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina tayong akeh iku ayadununa padha yakinaken sapa alladzina padha yakin sapa alladzina ayyukinuna tegese padha yakin sapa sira kabeh niku maksudnya alladzina annahum ing teman setune alladzina mulaku bakal ketemu sapa alladzina atau wong akeh rabbihim ing pangerane alladzina ai bil ba'ti tegese tentangnya akan saking kubur wanahuna teman setune alladzina atau wong akeh ilaihi maring Rabb atau maring Gusti Allah iku rajiuna padha kembali kabeh bil akhirati tegese dalam akhirat fayujazihim moga membalas sapa Gusti Allah hum ing alladzina. Nah niki ayat niki masih terkaitan kali sing riyin waktu ketemuan wonten ing daleme Pak Lukman nggih. Jumat kang kapungkur di menika ingkang ayat bismillahirrahmanirrahim sing napa sing wasta'inu bis-sabri was-salat wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Terus sing riyen kang nyuwun pertolongan datang Gusti Allah. Kenapa sebabnya kita nyuwun pertolongan datang Gusti Allah? Karena kita pada dasarnya manusia, sekuat-kuatnya manusia dasarnya lemah. Wa khuliqal insanu ala dha'ifa. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Terus dasarnya manusia diciptakan itu dalam keadaan lemah. Terus perlu pertolonganipun Gusti Allah. Dan pertolonganipun saranipun kali napa? Bis-sabri was-shalat. Ini kajeng ngeling-eling sirine nggih, kajeng kathuk. Saya diatofatan kali ayat sing riyin. Itu sing iki alladzina yazunun niku. Menawi butuh napa cara meminta tolong kepada Allah nggih menika kalian sabar dan salat. Dijelaskan sabar pun sing al-hadsi linnafsi ala ma taqrahu atus niku. Nah napa niku salat? Nah salat niku teng hadis Rasul mboten disebataken karena sallallahu alaihi wasallam maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hasabahu amrun badara ila salat. Jadi Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku di saat tertimpa musibah langsung enggal-enggal salat. Niku. Nah tanggal iki disebutaken wa innaha lakabiratun. Sesungguhnya salat iku abot. Nggih memang abot nggih. Sing riyen dijelaskan abot niku senes bukan masalah pekerjaannya. Tapi karena nafsu kita. Jadi bukan masalah pekerjaannya. Buat dijelaskan sing riyen lah sampai Kang Holis nggih pun Kang nggih contoh sing riyen nggih. Bukan masalah pekerjaannya yang berat itu. Yang berat itu nafsu kita. Kayak aku dari nafsu elek sing riyen buat contoh aku sendiri mengelbayan untuk pirang langkah. Di saat nafsu nuruti kesenengan dikabari nang kancane nang Mulya Sari ana dangdutan. Engsreng melayu walaupun hujan. Niku karena nafsu seneng. Bukan itu artinya bukan masalah pekerjaan yang berat. Dan sholat nang ilbaya nggak aku seneng supaya aku pirang langkah. Tapi karena faktor masalah nafsu akhirnya jadi abot. Nah diteraskan tentang mriki malih salat niku abot illa 'alal khasin kecuali kangge tiang-tiang ingkang khusyuk. Nah sinten tiang ingkang khusyuk menika teng mriki tafsirane as-sakinina ila ta'ah. Terus as-sakin wong sing anteng ila ta'ati maring ta'at. Nah niku tafsiran wa fil akhirati fayujazihim. Terus niki di penjelasan alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Itu tafsirannya ngaten. Dados sinten mawon tiyang
ingkang khusyuk. Sinten tiyang ingkang khusyuk nggih menika? Semarang tiyang ingkang jujur. Wonten nggih, kene jujur. Niki contoh apa sih itu tenang, apa sih itu khusyuk? Contoh kecil jujur. Menawi kita bisa melakukan kejujuran, insya Allah di mana tempat kita tenang. Gini apa mboten? Nggih. Semuanya kayak aku. Contoh kecil. Semuanya kayak aku sering ngangkuti buah karo Gus Makmun. Oh nggih, gerakan suka nanti. Matur nuwun. Sering ngangkuti buah. Di saat kita semuanya jujur, tak lihat tinggal sekotak buah mangga atau buah apa? Anggur satu kotak pun lumayan ibaratnya kados niku. Nah, menawi kita mboten jujur niku ajeng nggih kula kan ibaratnya abahe napa-napa kan mboten ngertos nek kan nggih. Nggih. Kula ajeng ibaratnya mencuri niku nek anu gampang sangat. Tapi ahlan wa sahlan Gus Ridwan. Monggo. Kita rawuh. Alhamdulillah. Kita ngasih gawa kita kon apa? Nyemak. Iki santri Elbayan alhamdulillah rawuh. Alhamdulillah. Nah niku kejujuran niku penting. Di saat kita jujur, insya Allah di mana tempat kita tenang. Di saat hati tenang, tingkah lakunya kita juga tenang. Aku ketemu abai karena aku jujur, orang merasa nyidrani abai, aku tenang baik. Ibaratnya udah kesalahan turu aku ngapa karena aku wis dadi wong jujur, ngrasane punten aku berusaha jujur. Insyaallah nggih mboten bingung. Lah niku lah. Itu contoh kecil masalah khusyuk. Khusyuk niku as-sakinah ila ta'ah sing taat ketika Gusti Allah kita melakukan apapun. Jika kita takut dengan balasan Allah nanti kita di yaumul akhirah, kita insyaallah enggak akan neko-neko. Itulah kunci utama kita kejujuran. Karena kalane wong jujur karena dilihat orang lain, nek nggih. Nah di saat tidak ada orang ada kesempatan biasanya berbuat kriminal kan karena ada niat, ada kesempatan. Nah, nomor satu adalah niat. Mulanya apa? Ulama itu menegaskan innamal a'malu binniyat. Sebenarnya niatnya sae. Karena ngertos Gusti Allah selalu mengawasi kita. Kita mau berbuat yang zalim, kita mau berbuat kriminal, insya Allah tidak jadi. Walaupun ada kesempatan. Dan itu sing dimaksud apa as-sakinina ila ta'ah. Berarti insya Allah jiwane tenang, kita taat dan Gusti Allah. Insya Allah kehidupan kita aplikasinya di dunia dan akhirat insya Allah tenang. Insya Allah mungkin kita ahli jannah. Allahumma amin. Tapi memang prakteknya nggih berat. Nggih. Nah niku terus digarisbawahi. Terus salat niku mboten abot kecuali sing mboten abot sinten tiyang ingkang khusyuk. Insyaallah melakukan salat iku bunga. Jenengan rasakaken pun biasa terbiasa salat. Sampun wekdal akhir dereng salat, gelisah apa gelisah? Gelisah. Terus niku. Tapi di saat nanti udah melaksanakan salat rasakanlah ketenangan hati kalian. Pun paham nggih maksud ayat niki? Illa ala khasingin pun mandan enten bayangan-bayangan paham lagi. Nah gini sing dimaksud. Terus kita berusaha untuk melakukan taat. Kita selalu di mana tempat kita merasa diawasi oleh Allah tingkah laku kita semuanya. Ngoten nggih? Rasakan malih. Ya bani Israil اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Ya bani Israil, he bani Israil. Kumpul pindah iki malih. Udhkuru elinga sapa sira kabeh nikmat ya ing nikmat ingsun. Allati ya nikmat an'amtu kang paling sapa ingsun. Ingsun Allah maksudnya niki alaikum ing atase sira kabeh. Ai bisyukuri tegese kelawan mensyukuri ngaleha ing atase nikmat. Ditaati kelawan taat ing ingsun. Wani lan teman sedaya ingsun iku fadl tukum mengistimewakan atau mengutamakan sapa ingsun kum ing sira kabeh ai abaikum tegese pira-pira bapak sira kabeh. Ngalal alamina ing atase seluruh dunia. Nggih.
Malami zamanihim tegese dunyane zamane niki Bani Israil. Nah, maksudnya apa? Sing riyen pun diwaos pun enten ayat ya Bani Israil dzkuru ni'mati allati an'amtum 'alaikum wa aufu bi ahdi ufikum bi ahdi ufi pripun? Ufi bi ahdikum wa iyya fattaqun ya. Nah, kenapa niki diulang malih ya Bani Israil dzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Nah, sing riyen cara ilmu ahli tafsir niki dijelasaken. Kenapa kok niki diulang malih dengan ayat yang hampir sama. Cuma benten teng wingkinge kata tinggal ayat. Sing riyen menjelaskan Gusti Allah niku mengingatkan kepada Bani Israel, mengingatkan bahwa Gusti Allah pun maringi nikmat setelah cara mukadimah niku mukadimah teng Bani Israel mengingatkan bahwa telah memberi nikmat, setelah itu Gusti Allah memerintahkan kados niku kan. Sendiri kados niku kan. Caranya pun memperingatkan saya sudah ngasih nikmat sama kamu loh. Nah, setelah memberi nikmat Gusti Allah memerintahkan. Nah, itu artinya Gusti Allah subhanallah. Terus kasus aplikasi kita kan rata-rata nih tiang nek badhe perintah kan biasanya nyenengaken riyin nggih. Ya, nah iku kita nyonton niku caranya ilmu-ilmu kados niku. Kita enten aplikasi tentang kehidupan kita. Di saat kita membutuhkan sesuatu ya kita senang nadisit sing diperintahkan kita. Nah itu sing dimaksud sing riyen ya Bani Israil dzkurun ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyya fattaqun. Itu mukadimah bisa mengingatkan begitu ulang malih dari inilah. Napa nggih? Kadenge paham-paham niki kan ilmu tafsir iki menjelaskan cara ahli tafsir. Terus sing riyen tentang peringatan napa nggih? Memperingatkan Bani Israil tentang kenikmatan sing diparingaken lan Gusti Allah badhe merintah. Lah seniki sing ayat seniki Gusti Allah niku mengingatkan malih tentang kenikmatan sing pun Allah paringaken tentang Bani Israel. Itu juga badhe mentafsir sing ringkas mujmalan masih napa nggih penjelasan secara global. Nah seniki badhe menjelaskan kenikmatan yang Allah berikan kepada Bani Israel secara tafsilan. Terus niku secara rinci-rinci. Itu salah satunya yaitu inni wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Itu kenikmatan. Apa yang dimaksud Gusti Allah ngendika wa anni faddaltukum 'alal 'alamin? Saya memberi kalian hai Bani Israil kaum yang luar biasa top, yang paling istimewa dari seluruh dunia loh. Nah niki tafsir kita memiliki ay alami zamanihim. Maksudnya dari zamannya niki nggih, mboten Bani Israil teng zaman sekarang. Mun benten malih niki ditafsiri di zamannya, itu perlu diingat-ingat. Di zamannya Bani Israel adalah kaum yang luar biasa, IQ-nya, kecerdasannya, pokoknya dia menguasai segala hal lah. Yang namanya istimewa pokoknya di atas segala itu artinya luar biasa. Harus niku nggih. Nah, sedikit badhe prinsip-prinsip niku salah satunya mengistimewakan Bani Israel. Terus niku. Nah, terasipun malih. Nah, contoh-contoh tentang referensi kitab niku enten kisah kados sinten umat yang diutamakan itu. Bani Israil sing riyen dijelasaken gini menika aulatul Yakub. Israel niku sinten? Nabi Yakub. Nah, Bani Israil itu artinya turun-turunannya Nabi Yakub. Nah, antaranya nggih, antara Ishak niku putrane Nabi Yakub. Terus Ishak putrane Nabi Ibrahim. Terus Nabi Yakub putrane Ishak. Nah, Nabi Ishak gadah putra 12. Betul nggih? Iki salah satunya enten Nabi Yusuf. Niki kan kisah Nabi Yusuf nika satu-satunya orang yang paling pertama dalam sejarahnya itu memasuki negara Mesir. Dengan lantaran ujian apa? Beliau karena kecemburuan sosial saudara-saudaranya karena Nabi Yusuf sangat disayang oleh Nabi Yakub. Akhirnya ada beberapa saudaranya yang untuk mengintimidasi gitu ya. Diselong atau diselong bahasa Indonesia apa sih ya? Diculik atau gimana, diajak. Terus akhirnya itu beberapa saudaranya yang mengusulkan untuk dibunuh. Tapi ada saudaranya yang mengusulkan jangan.
Wis kita cemplung nabe emang sumur. Cemplung bahasa Indonesia apa man jelas aja. Ceburin. Mencemplungkan. Halo yang bener. Cemplung nabe emang sumur. Atau niku kan. Nah, atas lapangi pertolongan Allah enten saudagar musafir niku lewat teng daerah mriku butuh air sumur. Nah begitu menengok ke sumur ada Nabi Yusuf, ditolonglah Nabi Yusuf, lalu dibawa sama saudagar itu ke negara Mesir. Dan dalam sejarah juga perlu diketahui ada Mesir itu terbagi menjadi dua waktu itu sejarahnya. Ada Mesir daerah Kipli, itu yang dikuasai oleh kaum Kipti, yang mungkin secara seterusnya adalah Fir'aun gitu ya. Dan yang satunya adalah Heksus, yang sejarahnya yang akhirnya Yusuf juga punya jabatan di situ, jadi menteri apa ya kalau bahasa di sini itu khusus pangan lah. Kalau di kitanya apa ya kalau menteri bagian pangan itu, bagian pakan, bagian sosial, bagian apa ya, budok lah kayak gitu kan, persediaan makanan. Dengan lantaran Nabi Yusuf tadinya kan karena dia jadi budak awalnya itu kan, jadi budak terus sama keluarganya Sayyidah Khadijah ya kan, diperbudak di situ, dijadikan pekerja lah intinya. Dan dengan cobaan Nabi Yusuf yang saking gantengnya sih, mau ganteng biasanya kan disenangi orang itu. Aku orang aku ganteng loh. Karena sih dia mau kerasa ya. Nah, Alkisah Nabi Yusuf menikah dipun penjara. Nah, semangsa dipun penjara niku banyak kejadian-kejadian yang orang-orang terpukau lah intinya. Dan Nabi Yusuf juga mendengar sayembara bahwa rajanya itu mimpi ada apa? Intinya Nabi Yusuf itu bisa mentafsirkan arti mimpi dari rajanya waktu itu. Yang akhirnya dengan jalan itu, akhirnya Nabi Yusuf bisa diangkat, bisa menafsiri mimpi itu. Dan ternyata mimpi itu betul terjadi beberapa kurun yang akan datang. Akhirnya begitu betul terjadi. Akhirnya Yusuf itu artinya bukan orang biasa, turunannya orang luar biasa, yaitu putranya Nabi Yakub. Nah itu artinya niki pun dijelaskan anifadzalukum. Nah itu kisahnya begitu. Itu artinya turunannya Nabi Ibrahim termasuk kita. Insya Allah kalau digali sejarah kita semuanya adalah keturunan Nabi Ibrahim dengan istri yang nomor 3. Atau insya Allah itu namanya Sayyidat Qamturah kalau nggak salah itu. Makanya kalau kita hadiah pakai jangan lupa ke nama nenek moyang kita. Kalau kita nasab orang Melayu Indonesia juga luar biasa. Makanya insya Allah aplikasi syariat Islam di Indonesia luar biasa banget. Dan alhamdulillah, insya Allah kita termasuk kuntum khaira ummati. Mudah-mudahan alhamdulillah itu harapan kita. Insya Allah aplikasinya kan di sini banyak segala macam ilmu lah ya. Nggak sih lagi sombong. Saya pernah di Arab itu saya juga pernah mempelajari hal-hal yang saya waktu itu di Riyadh Islamic Center itu. Belum nggak tentu ya orang Arab pintar baca Al-Quran. Ini hanya sedikit contoh ya. Itu artinya kita harus termotivasi, kita harus semangat untuk mencari ilmu. Ternyata walaupun itu orang Arab ngomongnya bahasanya Arab luar biasa. Ternyata baca Al-Qur'annya banyak yang salah. Bahkan menurut saya 90% salah. Dan akhirnya beliau pengen diajarin sama saya. Pikirkan sama Anda semuanya. Secara logika masuk akal nggak? Pantas apa enggak? Enggak kan? Nah itu yang saya maksud tadi adalah kuntum khairal ummati. Maksudnya kita ya harus apa ya, menjadikan motivasi. Ayolah, jangan karena kita bukan merasa orang Arab kita kok merasa bodoh, jangan. Di sini insya Allah di Indonesia banyak sekali al-alim al-alamah yang buat tahu panutan kita. Nah, apa pula sebabnya menceritakan Nabi Yusuf? Nah ini referensi, apa gitu? Tafsiran kajenge paham wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Nah Nabi Yusuf niku akhirnya dados tiyang berkuasa teng Mesir niku. Yang awalnya dari budak. Nah ini luar biasa. Nah, pun mana paham nggih? Monggo kali si Nabi. Santai saja ngene iki. Nggih.
Kali santai mawon mboten tegang. Santai. Dodong buri. Sama deh. Kaliwan nih Tuan. Alah, nyekel kitab ora fokus. Alah melentakon, itu kan melentakon. Ya tahu. Ya apa yang ada dalam hati kamu sehingga tahu? Kasih kalingan karyawati sing ayu. Kan? Hah? Oh iya. Nggih, leres. Alhamdulillah niki kula suwun malah. Niki badhe ngelingaken wau sing ayat sing ngriyen. Kula mboten dumagus sing mboten wau sing ngriyen. Sing ya Bani Israil dzkuru niki dipun lalat nggih wau kula maos ya Bani Israil dzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Telat kudu ngelingna wis malu-malu tekan Jakarta. Aku salah atur mbek elingna. Jangan ngapa-ngapa. Iki ora apa-apa mau terus. Ngapunten nggih. Niku kula wawase napa nggih? Ufi bi'ahdikum wa iyaya fattaqun. Ternyata mriki farhabun. Jadi nek aku kudu debat, jadi aku kudu debat. Farhabun kalau fattaqun bedane apa itu? Yang berhubung iki ayat enggak mesti rubah-rubah. Tapi maksudipun anu sami. Menawi kula walaupun salah nggih maksudnya niku. Fattaqun sing dimaksud nggih betos, farhabun nggih betos. Cuman nggih, niki kan enten referensi lain sing kajenge diudari niku pun diudari sing riyen mungkin mboten rampung-rampung. Ngapunten nggih, kula ralat wau niku wa iyaya farhabun. Senes wa iyaya fattaqun. Ngapunten. Matur nuwun nang Gusti Ridwan. Walaupun telat. Wah. Dodong buri. Minum Bang, minum. Alhamdulillah matur nuwun. Pun santai mawon iki nah daripada sing riyen kan ngopi-ngopi mbahas karyawan sing ayu tok kaya Holis kae. Oh, Lu pernah pakai musibah kali Holis. Nah sedikit Holis gede alhamdulillah gede musibah piyambakan. Sing kali kula. Kula diacak musibah. Belanja saking Tasik. Kula jalan pun ngantuk kendali pun ngelingaken mawon jalan dilala enten lare tengah jam kula, Pak. Wong wone kados niki lurus dilala begitu kula lewat kok dadak motong jalan kados niki diel mawon kados niku. Lare alit kali sampai pengkolong mobil kula sampai Malang kados niki. Tapi alhamdulillah terus oleh selamat. Nah sediko diulangi malih musibah malih. Alhamdulillah kula diajak aja. apa sana? Ini ku ujian. Ujian ini enten pembahasan tentang mriki insyaallah. Enten. Iki sudah malih. Terusan malih ya. وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تنسي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Allah. Oke. Ampun kula lawas mboten buka kitab. Kepingi menten jam terbangnya tinggi ya Gus Mamun. Alhamdulillah. Ini kali sarang-sarang lah mutola. Wataku lan wedya sapa sira. Niki masih teng Bani Israil nggih. Aya khaufu tegese wedya sapa sira kabeh. Wedi yauman ing dina latasi ora iso bales atau membayar. Fihi ing dalam yauman sapa nafsun seseorang ngan nafsi saking seseorang ya nafsun seseorang ngan nafsin saking seseorang ya, jadi soalnya saling membayar nggak bisa ora bisa membayar atau ora males sayan ing suwiji-wiji bukan nggih kesulitan Allah wa utawi yaum iku yaumul kiamati dina kiamat wala yubalulan ora den trima niki
Penjelasan malih bitai kelawan tak wal ya'ilan ya. Berarti bitai berarti wala tuqbalu. Tapi teng ayat Quran iki wala yuqbalu. Terus menawi enten sing maos wala yuqbalu niki secara nahwune mboten apa. Mboten apa? Apa iki ilmu. Ampun mungkin teng ayat tentang mriki wala yuqbalu terus enten wong sing mau saya wala tuqbalu. Kok kita langsung menyalahkan itu salah di Qur'annya enggak ada, jangan. Karena secara ilmu nahwu mboten lepas. Ini sekedar pengertian sekedar ini tambah ilmu nahwu. Wala yuqbalu minha syafa'ah. Wala yuqbalu lan den terima minha saking minha saking yaumul kiamah apa sing ora den terima syafa'atun syafa'ah. Wala ay laisa tegese ora ana laha kadwe nafsun apa syafa'atun syafa'ah. Patut balu mengko den terima bima ing dalam perkara lana kadue kita minasyafina saking ngongkang safina berarti anu isim fa'il. Isim fa'il ya Bu ya. Berarti kuwi maknane mangfangati nyafangati lah ya, nyafangati. Nah iki kita atos-atos bulane jenengan sedaya mungkin nek gadah putra-putri ampun ragu-ragu dipun pondokaken. Kados saya ngertos mungkin ilmu nahwu, ilmu sharaf, ilmu i'lal, mantik, balaghah niku penting. Lajengnya mungkin ngertos ngudari ayat napa nggih ayat-ayat Al-Qur'an. Nggih napa mawon sing hadis napa niku tah ngertos ilmune. Di saat mungkin hanya mengandalkan terjemah niki mungkin repot. Mungkin nek sing carane mun asal maknani mboten ngangge ilmu nggih repot. Mungkin gurunya adalah Mbah Google. Niku repot. Auzubillahi min dzalik. Nah niku kula tegasaken ampun ragu-ragu mondokaken larek. Ini kula tegasaken malih pondoknya juga harus milih yang benar-benar ahli sunnah wal jamaah. Nggih. Wala yukhadhu lan ora iso ngalap sapa sira kabeh minha saking syafa'ah. Apa ngadlun tebusan. Tebusan apa membayar denda ya? Tebusan ya. Karena masalahnya tegesan lagi aifidaun, jadi tebusan. Aifidaun tegese tebusan. Walahum yungsorun, walahum lan ora utawi iki wae mau napa nggih nafsun nafsin. Nggih. Iku yungsoruna den tulungi sapa sira kabeh. Ayyam nauna tegese den cegah sapa sira kabeh min adzabillahi saking siksane Gusti Allah. Niki. Apa niki maksudnya Gusti Allah niki pada matur ngaten niki teng ayat wattaqu yaumal la tazi nafsun an nafsin syai'an wa la yuqbalu minha syafa'ah wa la yukhadhu minha 'adlu wa la hum yunsarun. Nah niki ayat niki biasanya teng kaum Mu'tazilah nggih senjata niki. Biasanya nggih napa nggih orang percaya anane syafaat mengki teng dina kiamat. Ini biasanya ayat niki. Tiang-tiang Mu'tazilah niku tiang-tiang sing boten percaya syafaat wonten ing dinten kiamat. Nah niki ayat niki tinggi. Niki alasan dengan ayat niki dados pantes sih nek kita mau terjemah ming kados ngaten insyaallah. Dados wedya sapa sira dan takutlah kados niku ing dina di saat hari itu tidak ada seorang pun yang bisa membayar atau dibayarkan oleh seseorang tebusan, denda atau apapun ya, dan tidak ada pertolongan. Nanti yauman itu kan dimaknani dina kiamat. Berarti di hari kiamat tidak ada syafaat. Ini yang dimaksud poinnya begitu. Nah itu sudah dipahami. Kenapa sebabnya ayat niki atau kali ya bani Israil kan dengan apa ngatakan kali ya bani Israil turun ni'matil lati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Jadi niki nggih nungkang nggih internet nafsi-nafsi jane asline nggih. Nggih niki nasihati Gusti Allah niku badhe nasihati tiang-tiang sing top jane asline. Tapi aplikasinya menawi kita sedaya dados tiang top nggih tetap uzkurullah. Ngaten. Sing maksudnya kepripun? Jadi Gusti Allah badhe matur ngaten, jangan mentang-mentang kalian nasabnya bagus. Jangan mentang-mentang kalian jadi orang top
kok tidak menerapkan, tidak mengerjakan kalau aplikasi dalam kehidupan kita, kok tidak bekerja. Jangan mentang-mentang jadi anaknya orang kaya tidak bekerja. Jadi aplikasi kehidupan seperti itu. Bisa lu ngatur kados niku. Masalahnya apa? Mungkin runtut. Insya Allah mungkin pertemuan Jumat yang akan datang perlu jelasakan sih keterkaitan kali ayat niki. Istilah matur kados niku, jangan mentang-mentang kalian turunan orang top. Kados niki Bani Israel kan turunan orang top. Kados Nabi Yusuf kan turunan orang top. Yang tadinya budak bisa jadi orang top, bisa jadi pejabat negara. Kan luar biasa. Dan aplikasi dalam kehidupan kita adalah jangan mentang-mentang jadi turunannya orang, anaknya orang kaya. Jangan mentang-mentang seandainya kayak Gus Ridwan, nasabnya bagus, terus mentang-mentang nasabnya bagus, beliau nggak mau belajar. Apakah mau nanti Ridwan mau pintar macam kita mau belajar? Tidak mungkin. Kata niku. Itu jadi maksudnya ngaten. Keterkaitan kali ayat ini, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'a wa la yuqbalu minha syafa'ah wa la yukhadhu minha 'adlu wa la hum yunsarun. Ngaten. Terus sejatinya nek masalah syafaat insyaallah seluruh ulama niku ittifaq, maksudnya setuju. Kalau enten referensi ayat wa ba'athullahu sing apa ya sing Mahmudan lilladzi wa'adah terus niku. Kan enten kisah nanti di yaumil kiamat itu kita mencari syafaat. Bahkan kita ketemu Nabi Adam, kita memburu kata mencari Nabi Adam. Nabi Adam angkat tangan, tidak. Karena dalam ayat Al-Qur'an juga dijelaskan beliau melakukan dosa yang dapat terkena rayuannya iblis, yang katanya iblis itu buah khuldi. Karena wallahu alam itu sejarah itu apa? Wallahu alam. Yang banyak istilah itu. Melakukan pelanggaran. Padahal langsung ke biasa pelanggaran. Lalu kayak kita nang dunia, semua teman-teman atas ngaten. Nah itu Nabi Adam pun angkat tangan, betul. Kula mboten sanggup kula mboten sanggup nyafaati kalian semua. Terus akhirnya seluruh manusia ngejar lagi siapa? Soalnya ada Nabi Musa. Nabi Musa angkat tangan lagi dengan banyak alasan. Terus sinten malih? Gitu bahasane Nabi aku, Nabi itu seluruh nabi kecuali Nabi Muhammad itu mboten enten sing purun. Nah, alhamdulillah kita termasuk kuntum khaira ummati ingatan. Insyaallah mungkin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saged nyafaati kita sedaya. Mungkin mulane ngaji tafsir terus mungkin enten niku panggil kula sing ayat dereng digali niku. Sing Mahmud dan lilladzi wa'atta. Niku insyaallah sing seluruh ulama niku mboten enten istilah. Ajeng sing Muhammadiyah, ajeng sing napa. Insyaallah niku percanten ayat niku. Niku pun ayat Quran langsung. Saking Quran. Mboten referensi saking kitab-kitab anggitan para ulama niku mboten. Langsung dari Al-Qur'an. Mungkin mana paham nggih? Nggih. Iki jenenge niki maksudnya ajeng ngatur-ngatur kabeh kawan niku. Terus jangan mentang-mentang kalian adalah kaum-kaum yang nasabnya bagus. Kalian orang-orang yang cerdas tapi tidak mau mengerjakan suatu hal kebaikan. Itulah yang dimaksud. Karena nanti kalau kalian tidak mau bekerja, kalian tidak melakukan taat ala Allah, itu nggih mboten enten, hanya kalian pertanggungjawabkan sendiri amal kebaikan kalian. Itu yang dimaksud. Jika kalian tidak mau beramal, tidak mau melaksanakan syariat Islam, karena mentang-mentang niku kados niku penjelasan niku. Mungkin buat sampai jangan berharap pertolongan orang lain. Nah niku sing dimaksud kata jane. Jadi mengingatkan, kamu jangan mentang-mentang orang kaya, kamu jangan mentang-mentang anak kiai. Kamu orang belajar, kamu orang ibadah, kamu lah kasih bisa nolong. Ini adalah nasihat sebenarnya itu. Tapi jangan sampai ini digunakan untuk tidak percaya adanya syafaat. Jadi ini mantan abot di dalam ayat ini. Terus referensinya itu harus. Lagi insya Allah mantan paham ya? Oh, masa yang kita. Insya Allah berbohongan kelas itu yang musibah. Terus. Kau terus gaya kamu guys. Terus. Kan dunia sampai lo tega kok. Berarti bener kurang fokus. Tapi dong lah apa sebenarnya kurang fokus dengan jaringan.
Aku punya kenangan yang auzubillah min dzalik. Itu jujur bae aku. Lan bojoku yang ngerti iki. Ki adikku yang ngerti. Aku pernah tiba, dukane ya ki ya. Kamu ngerti? Kamu sih mending, kamu ibaratnya apa ya? Bagus. Bagus. Itu maksudnya kamu jangan putus asa. Bagus, masih bagus kamu tiba. Cewek kan apa kalau pacare? Ah, mendingan. Lek aku mian kalau pacare. Pacare, Bang. Jalur temenan. Dan pada wong benda ini kisah nyata. Saya pernah mulai aku bantu kurang fokus. Gue anu paksa lagi ngapunten nggih. Nggih. Sekiranya kurang runtut nggih kula nyuwun ngapunten. Nah niku lah, mulane sing riyen pun dijelasaken nggih ngapunten. Mulane kita ditegaskan dados tiyang niku nggih sing napa entene mawon sing berusaha untuk napa nggih merasa hina. Saya menceritakan itu bukan bangga sih. Saya merasa hina, saya dulu pernah melakukan hal maksiat Kang Horis. Jenengan masih untung, itu yang saya maksud. Nah, jenengan masih untung, para selamat orang dibonceng pacar. Nah kayak aku mien, bonyok bareng. Bali kok peti, aku mau dikawin, tapi dilalah aku pinter dijawab. Aku sampai dituntut kan dibocok ya. Tapi karena aku sih mandan pinter gue, ibarat aku berusaha dari mendut ya lah. Salahnya aja, mau waktu nih berjurung aja. Gue nggak ya, nggak contoh kita semuanya jangan seperti itu lah. Sesungguhnya itu saya merasa hina. Tapi yang dilalang, kalau masih merasa ini ya sebenarnya mendingan lah. Sering dibahas, orang Gus Mamu sering bahas. Jadi, apa nggih? Ini kan dengan motivasi kita semuanya. Jadi, fal maksiatu 'ala dzilli wal iftiqaru khairum minat ta'ati 'alal istikbar. Misal pun sami paham sedaya iki sampeyan nggih. Dadi wong ahli maksiat kuwi ngerasa inah dumateng Gusti Allah, ngerasa napa? Butuh rahmati pun Gusti Allah. Nah niku masih lebih bagus daripada wong sing ahli ibadah tapi sombong. Lebih khairum minat ta'ati 'alal istikbar. Nah niku hati-hati mulane kan sing riyen pun kepanggih malih nggih. Akhire kepanggih kali nek kita ahli ibadah sombong napa bentene kita kali iblis. Ngaten iblis ahli ibadah bahkan ratusan ribu tahun, 114.000 tahun lebih